Kanchanpur amchaio tongnai sak bedegwi phaijak bolongni bororok koktwma thumwi ring kuthumung khlaikha. Kanchanpur Forest Protection haba nogo habwi choprobwi swbai khrup thanibo sak bedegwi phaijak bolongni borokni mungsa phano kwrwngjak kwrwi. Tei o patimungno twi sejamung phunukha tang sal dipuni jorao Kanchanpur Monu Monpui amchaio koktwma thumani kuthumung ringwi sawi khna rwkha sak bedegwi phaijak bolongni bororok. Koktwma thumani kuthummungo sak bedegwi phaijak bolongni borokni neta eba adong SK Jamatia sakha, o January talni thangnai 12ni salmari pha salni horo bolongni kat yaktun khlaimani kitingwi Kanchanpurni Robindra Nogoro tongma Forest Protection haba nogo habwi swbai khurupkha tei a jorao haba nogo tongnai forester Subroto Jamatiano bunani bagwi damrok simrok khlaithanibo Kanchanpur Monu Monpuio tongnai sak bedegwi phaijak bolongni borokni mungsa phano yak kwrwi. A salni patimungni horo sak bedegwi phaijak bolongni bororok amchaio se kwrwi, borok ADC Khumulwngo phaijak. Horo se o patimani koktwma borokni thanibo sokpai hwnwi sakha. Phiyaba aboni yagulo juda juda koktwma bwlai tei koktwma channel rogo kok awaijagwi thangkha. Tripura hasteni puila bremni koktwma bwlai rogo koktwma kasawi phaikha. Kanchanpurni Forest Protection haba nogo habwi swbai khurupkha tei forester Subroto Jamatiano bunani bagwi damrok samrok khlaikha sak bedegwi phaijak bolongni bororok. Obo haino koktwmao kasawi phaikha. Aboni yagulo o patimungno kitingwi Kanchanpur thanao mamla bo khlaijakha. Monu Monpui amchaio tongnai sak bedegwi phaijak bolongni borokni bisingo khoroktamni mungwi mung tung khuino mamla khlaijakha. A mamla khlaijakmano kitingwi jolimung phunukha sak bedegwi phaijak bolongni borokni adong SK Jamatia. Bo sakha, Kanchanpur Forest Protection haba nogo habwi swbai khurupjakmani patimungo amchaini yakslaini choba khlaiwi yakarwi phaijak bolongni borokni mungsa phano yak kwrwi kwrwngjak kwrwi. O patimungni soi jai khe chiri naiya karwino sak bedegwi phaijak bolongni borokni mung khuino thanao mamla khlaijakha. Jerokni mungwi mamla wngkha borok mungsa chaya khaima se kwrwi. Aswk simiya bo teibo sakha, jerok sak bedegwi phaijak bolongni borokni mungwi o salo pati rwo hwnwi mamla khlaijakha, borok o amchaio kwswk kwrwi, abono twino bo sejamung phunukha. Borok koktwma thumni kuthummungo haste haphangno koikha. Pha salni horo patwi thangmani patimungo borokni mungsa phano kwrwngjak kwrwi, o patimungo soi buj thumni bagwi jaikhe chenani bagwi bo haste haphangni thani bo koimung narwkha. আমি তো ওই তো 17 তারিখে আগরতলা খুমুলুঙে মিটিংয়ে গেছিল। আমরা ওই যে রিটার্নিং গ্রুপের মিটিংয়ে গিয়েছিল, তখনই আমার 18টাকে পুলিশ প্রশাসন আইয়া তো আমার বাড়ির থেকে এসে গিয়ে যাওয়ার পরে তারা কিতা করছো, ওই বাড়ির মালিককে, তো ওই আমার বউ কইছে আমি, তাই তোমার স্বামী কই? মিটিংয়ে গেছে। তো এই তোমার স্বামীর নাম কি? আমার নাম দেয়া দিছে ভিখারি ত্রিপুরা। তো এই খালি ওইটা নিয়ে আমরা আপনার নামে এফআইআর হয়েছে? এফআইআর হয়েছে। আপনি এখানে উপস্থিত আছিলেন না? না। ঘটনাস্থলে? না। উপস্থিত নেই। আচ্ছা, কবে এটি ঘটনা? ঘটনা তো হয়েছিল 17 তারিখে। 17 তারিখে। আচ্ছা, কোন পিএস থেকে যে স্টাফটা আইছে আপনার বাড়িতে? কাঞ্চনপুর। কাঞ্চনপুর। কয়টার দিকে এটা? এই পুলিশ প্রশাসন হ্যাঁ, হ্যাঁ। আইছে, এই সময় তো আমি তো বাড়িতে ঘড়িও তো নাই, আমি তো ওই সময় মিটিংয়ে আসলো। মিটিংয়ে আসলো। জি। মানে আচ্ছা। আপনি এটাই বলতে চান যে ঘটনার সময় এখানে আপনি আসলেন না, আপনি মিটিংয়ে আসলেও কাঞ্চনপুর পিএস থেকে আপনার নামটা আনলিগালি ভাবে লিখিয়া এটা মানে জোর জবরদস্তি আপনার নামে একটা এফআইআর করা হয়েছে। জি। এটাই তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Acha. O je nini loge tongnai pha bo da? Bomo meeting o da? Bole meeting le kwrwi. Meeting o ya na? আমার নাম এস কে জমাতিয়া। আমি নন অ্যাকসেপ্ট কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট, আর উনি ছিল জেনারেল সেক্রেটারি, উনি ছিল ভাইস প্রেসিডেন্ট, আর উনি, সবাই আমাদের এক্সিকিউটিভ মেম্বার। তো এই জায়গার নাম হলো ইয়ারংপাড়া কমিউনিটি হল, মনমনপুই প্যাসেঞ্জার সেটে। এখানে আমরা আপনাদেরকে আমন্ত্রণ করছি। আজকে আমরা বিশেষ, যেটা 17 তারিখ যে শুক্রবার রাত 8টা দিকে যে ফরেস্ট অফিসে যে হামলা হয়েছে, সেটা আমাদের মনুমনপুই রিগ্রুপিংদের সাথে যে আমাদের যে দুর্ঘটনাটা আমাদের উপরও যে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, তার জন্য আমরা সেটা সঠিকভাবে যাচাই না করে আমাদের উপরে চাপিয়ে দেওয়া হচ্ছে যে এখানে হামলাকারীরা, এখানে রিটার্নিসরা হামলা করছে বলে যে আমরা পত্রিকায় দেখলাম, যে দৈনিক সংবাদ, অন্য পত্র পত্রিকায় দেখলাম, সেটা সম্পূর্ণ মিথ্যা। আমরা সেটা কন্ডেম করি, যে আমাদের কমিটির তরফ থেকে সেটা আমরা কন্ডেম করি। আর এখানে যারা ইনভলভমেন্ট ছিল বা কে কারা ছিল, আমরা কিছু 17 তারিখে যেটা ঘটনা হয়েছে, সে 17 তারিখ করে আমরা তো আগরতলায় সবাই আমরা খুমুলুং প্রোগ্রাম আছে, সে খুমুলুংতে আমরা সবাই পরিবারের একজন একজন করে আমরা সেখানে ছিলাম। তাই সেই ঘটনাটা সঠিক তদন্ত না করে আমাদের উপর নন অ্যাকসেপ্ট কমিটি আত্মসমর্পণকারী বৈরী বলে আমাদেরকে যে আখ্যা দিয়ে আমাদের উপর যে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, তা আমরা মানতে পারিনি। তাই মিডিয়ার থ্রুতে আমরা সেটা বলতে চাই, যারা এখানে কালপ্রিট আছে, এই ঘটনা নিয়ে যা কলঙ্ক করছে, সেটাকে সরকার বা প্রশাসন, ফরেস্ট, পিএস, যত প্রশাসন ছিল, ওনারা খুঁজে বের করার জন্য আমরা প্রশাসনকে আমরা অনুরোধ জানাচ্ছি। তো আমরা তরফ থেকে এখানে আমাদের লোক কেউ ইনভলভ নেই। হ্যাঁ, আমাদের উপর চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, তার জন্য আমরা বাধ্য, আমরা প্রেসের মাধ্যমে আমরা জানানোর জন্য আমরা আপনাদেরকে আমরা আমন্ত্রণ করছি। তাই সবাই, ত্রিপুরাবাসীর কাছে আমি সেটাই বলবো, বা রাজ্য সরকারের কাছে, প্রশাসনের কাছে সেটাই বলবো যে আমরা এখানে কোনো ইনভলভ নেই। আর এখানে যারা সে কার্যকর নিয়ে আমাদেরকে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, সেটা আমরা মানতে পারিনি, সেটা মিথ্যা, সেটা আমরা কন্ডেম করি কমিটির তরফ থেকে, নন অ্যাকসেপ্ট কমিটির তরফ থেকে আমরা কন্ডেম করি। থেকে আমরা নন accept committee regrouping যারা রয়েছে, ওনাদেরকে আপাতত আমরা শুনেছি তিনজন না কত আমাদের নামে সে রিটার্নিস গ্রুপে এফআইআর হয়েছে। হ্যাঁ, সেটা যাচাই না করে সেটা এফআইআর হয়েছে। সে আসল কালপ্রিট কে, সে আসল কালপ্রিটকে চিহ্নিত না করে আমাদের উপর চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, সেটা আমরা কন্ডেম করি, সেটা আমরা মানতে পারিনি। আমাদের লোক নয় সেখানে ইনভলভ, সেটাই আমরা প্রশাসন আর রাজ্য সরকারকে আমরা জানাতে চাই। Swkang thero media takhurokno aini khapang khakchangma yaphaio. Tini o chwng press meet ni madhyome o elakabasi ba Tripura ni sorkar hoite chwng khupasok rimchuma koktwma khe boding se thangnai 17 tarik sarwi o je forest office o je akromon khe mi hiye bo chini non absent returning group boroni borok se aro forest ni doka rok kakha o, hwnkhe a forester no bu are hiye jebabe dusito proman khiye bo non absent returning ni je ro tongnai rokno hiyokmani koktwma. Khe chwng to kwrwi ba, boro o sorkar hoite chwngno moha facility bo riya ba chanai noknai chwng yok yok thai wng chalaiye chwng bazar nogoro thangma o koyek jon le chini je returning group rok bazar ni kaphur rok phano hu hu chem chem wng khe thangye naima phano tong khna. Are wngpho brani udduk bai khe aro o thangmani proman chwng abo bekti je FIR khe tong himo borokno pho sung painai ha. Sung painai borok pho sao chwng porishrom khemo puisa lajaye chwng borokno durmar khe ni hiye doka rok kakhok ni pho thangya. Aboro se chwngno are khe mung hamya khe wngse. Hinkhe bishesh bhabe ang joto elakabasi no ba prosason no pho sani chongo. Bo Monu Monpui o jebabe borok o forest ni bagan no dongso kheye 2 number samung kheye bo bphang waphang rok raiye supplier khe tongnai upojukto ni borok de tong boro chini Monu Monpui o. Tini kam khe khe ma chaya, tini o chwng yak yak thai wngye puisa khori maya khe bazar ni muikhung so apho chwng pai chamaya wngnai rok so se. Khe aboni upor se chwngno jehetu boro Monu Monpui o chwng no hu tanglai tongmani bsiro boro o se jebabe chwngno kau silsaya ri ha je potrika ni madhyome o chwng bibhinno channel o nuk tongo. Aro o non absent returning group rok aro brao se office o thangye doka rok kakhokye brao se are khe himi brao ni upor o se bo ja kisu gosana wng hi samon kau no se ang elaka basi no pho akhe sorkar, Tripura sorkar ni joto kormochari, forest beat officer rok no pho ang bo kau se sukchai mchuo. Ang khe chwng aboni somoio 17 tarik ni o chwng Khumulwngo je sara Tripura ni chwng no returning group rokni je panda ktor malaimung panda o se chwng joto thangpai tongo involve kheye. Khe aborok o chwng koyek jon no borok o tongye akromon khe tongmani chwng sungpai naiha abo je thango aro tongo gothona o hinwi rokno sungpai naimi abo kuno sothik ya abo bul buja buji kheye sungchuya kuchuya kheye chwngno dusito aprato proman kheye brao samse. Aboni bagwino chwng bo press meet ni madhyome o chwng joto elaka basino kau khnari mchuo. Apratomani dusito proman khemani bo se tini o baidho chwng bodin khe press meet khemani bo o chwng joto elaka basino khnaretma hiye norok borok jotono phaiye chwngno chuba phaidi hiye norok borokno kabui ma twi bimse. Acha, nangno je aro bulai thingyo, bphang ra thingyo tongo hiye hinele, spo bukti department chingyo nangno he apply? Abo khe forest department ni hoite bo chwngno tongmi hiye bo chini je returning group rok ni bisingo ni borok tongo hiye forest department rok khe chwngno sami. Ang khe chwng khe tabuk khe abono borok je returning ni committee ni pokho wngya abo kauno chwng jobab ma rimi kau se no media ni madhyome bo. So je khrutham FIR khe twi himole abole forest department chi FIR wngde na abole police prosason phai abono inquiry khiye FIR khe wngde klai? Abo khe chwng khnamon jora khe abo jokhon gothona wngha, gothona ni por khe police rok phaiha, phaiye nini mung le tma, nini mung le tma hiye sungye je brao ni sampha sande o je tongmo abono brao aini mung khe are, aini mung khe are hiye saha brao ni je details brao ni mung rok khe abono se brao bo brao no chwng sungpaiha, bo brao no, bo brao se aro tongnai are hiye mithabadi gothona statement laiye FIR khe mi hiye chwng khnao. Hingkhe nwng ro returning group ni wngya samung tang tongmole tma jatma o tongya tang tong, tma jatma podo? Ang bo returning group ni central committee ni ang khe secretary.